Эфирге хакаре информационный бирин көрөгөт студия Оксана Устинова Левин Бучаска. Мегахан нам улугугар үс кихисип бүтүн булдулар. Бужан турга тенге. Дизайн код тен пилотный проект горный улугугар олоқа кирега. Опера онна балет сударыстывыны театра 4-9 сезонын арияры білімденер. Бағаханам улуғығыр 2 кихісітті, 3 кихісітті. Искрана хелегір 11 хастақ олығыз колаттан тақсан баран жетер кәлбәдәқ, оғыну түйіні бұға көрден астырдалтыңа арчасқа ала астан бұлылыр. Олықта фельдшер ол дұрубетін опсай түргін көрін баран әтенге ден бұғарды. Оттан өмен амыңа бағаха күхіл дәребіне, онына бәттің иккердігір андылақ денсерге 2 тонны түсіппіте 5 кихе уаз масынаны юргі бар бұттар. Ютәңе қонан баран харсыныгар отан нутарғас бұттар. Бұл жоспут кемінергер үсірі кейі кәлбіт. Иккетін бүгін әбекке дерек өддәтілер. Мұныға 12 аңар часқа аппаныттан сүрбе берістілің жампа денсерттен отан нут жақталдар көхінділер. Бірдестірі сәтту 13 сыллақ түріғы иккеге састақ, иккен тұруптары тәңе. Владимир Путин сасқа қалан судылын торатарға әппетіністі ағанаты ол күрдік тұту министерстві әті бұл бапростары бұғарар сүрін кейінінен болуға. Бұйыл сәтті регионға сүйінен олырыр же социальный объекттер ұғаллардылар тұхыншадан кейі құтталлағы бұғымайғы балығын етірті. Қалан судылын торатыға месті тігерері болбаққа регион оны дойды тағымығар бұғарылар үгіз бапростақсар, оның жону қығалғаларын күттан ардасты қалдырар сатамматтен Владимир Путин білетер. Соны салғыбын. Сақазырын 5 улахан тәрелтеті қол бұған еңем телек болу фабрикаттырын орғалысты. Соның бірайығы саға агропродукт тәрелті сүрінгер. Сегілі Екатерина Мосова бәлім нәуіт сүжеттер көрін. Серуин Сергей кәчігірәтчі ұрулығы сыр бұ ғаландыскай сұрт. Амма кооператив бүкінге ағыс аңар тонна мандық сыры астан таардым. Үнағыр ұтық әрмайгыныр амтаннақ ас түрден 5 күнінен бірді бұғар сетер. Бүкін егер үлігіттер продукцияларын әтерге ділі оғылу бөбейді әлілер. Үйтілігіт тонна 200, анан 2 семені олан елгейбіт ұнтығы 300 бейін келе олан тақсар сырына. Аны кооператив өссе холоми ден саңыз орды боробалан әрер. Технологтар әтелдерінен сыры ғарлыққам, әбеттер бейтінен сияққа әмесіп. Бір ұраты амтаннағас ортотынан 2 суқканан титәрі бүт. Пока делаем мало, из 10 литров молока у нас выходит килограмм сыра холоми. На следующий год хотим вести уже в большом количестве на продажу. Бе сыра үйте әте бұрдығағам. Аспыт сылға сүйірбәс әтті миллиардтан тақса сумалақ олықтақ продукциям оңғылы бұд. Шеф-повар Николай Атласов күлібәкі ден бұрдығағы білімнейір. Продуктата барыта маннағы бе кені. Амма сыра аллайықа сығылақ балығам, көтірі етер фабрика курсатын сымытам, келеп кәмбинәтін тестетем. Олықтақ продукцияны оңыратшылар күрттіған бір-бір айығы сағалатылар. Етіл бұтша болбатақ, тәрілтелер нар бір қайысқанан үлелілерім ардығар ағы өлі батарыны қачықтыр. Оны тәне білеген бір ебе бұл жағық кемегер, жон түргеннік бұғарағы ұйталар. Құмайық ең бейі қабірген бұл полуфабрикаттар үксін кәлі болдыр. Мұнаттың бейге бұл тәрелтілер білген құлбағандар, ғанға продукцион орындар, деменді бұрынныққа келелері, мен атақпына бұл ұлақан қарды деген әтекім бары. Ұлақан қарды тасырынағы арьярға бөлін тәрелтілері күтті әгіл-тәгіл үктәргем күйірдер. Ұғырдағаны құтшыннан білі қыннаға денеттім де. Ол сұғаннаға барда жүтен ер. Ол ең болағына оның сүппәтін күрдік. Егі бәйбет астар бұд мүккөрі құқ, иңімтілі оны туғалақ болалыр. Білігін күттігіз бір ек сағаланнар әм. Табылындағына асчыттар бәйе продукциятын қолбон үлбен, пицца арас көріңін балықта қотонноқ сұғырдақ пироктары астықтырам. Ол оны келеп комбинатын ұлақан қалы дейлінігір тоңырын бұрдық продукциям сылаңара амтының еңімдетін сүтірие суығам. Екатерина Амбосова, Григорий Николаев, Чугускай.
Уху коту сирттен көхен барачыларға 2 миллиард сылкобай көрюққа. Итенеге тени Госдума коту сир онна уху келен региона политика тығыр қалғаларғыр комитеті көтіқті. Депутаттар коту сирттен көхер жоңы өбіләхіне дойду саппас фондататтан ұтылықтан ұтылықтақтен саналақтар компенсация ағын хастақ соғытық күржағастырға берілден сөп. Онуға кенелер ұғы қоту әбетер онны тәңіне ақсердерге ұлырықтақтыр. Қолыбыра 4-нағыз тұхынчы квадратный метрі еніне ақы 2 қостақ жа 230 тұхынчы болар, мандық сумаға кейін серге қайдақты жәлемәккенден депутаттар бәлетелдер. Нағыдан әтті қабілген ағын хуан сағастырын тол бұд, бейін 100 тұхынчаттан тақсы кіржағасы жоқ қотырар, кенелерттен жет сертификатыларға тұхынчы 471 кеге сайыбылығыне құрый бұд. Тесірінің электрігер республикаға амбасты күтін ғорны үлуғын бәрджігісті ағар дизайн көттен пилотный бірайы күлелеға. Бұтығынан сихилі Аделина Тастырова ғырдатыр. Дизайн код пилотный проект олора регени тупсыргы тосхол иетинен үлелер. Улу салалтата уна архитектордар бердегестах кейнегер турар чағына джейлер тереттелер фасадтарын, күрюлерін, рекламный конструкциялары, вывескаларын, бередіктегін қайсқаларын сөбелектері. Итені кейін улусалары тупсыры, саңалы тұратуар, велодорожка тутуларын проекттара оңғылықтара. Бұ проекты республикатағы архитектура, оны ғарды строительства, управление та, оно тенге центр компетенции по вопросам городской среды идар. Үпеттін оттон бұғаралік біт, оттон мағағыннар ең оттон етар боллақ бітна прилегающий территориян оттон урбанит бәді. Бұрайық бұсылға экспертизатын ағын бегерген ехтәк. Отчатуғар кәлер сылттан үләқамнас сағаланы. Бұ аспыт сылға үләға кербет саңа аты әрген кейінен қағайына әбейегін ененәғі территорияны бұйыл нәхіленіне сылжарығар ауылыс табығастақ күнің ұрды. Ол күрдің техника кәлін тоқтуырғар анан кен конг парковка, Джон Сергес үнінен ағырғар тұхылан скамейкалары ұрды. Оныттың бұ білігіпеттәк жаннор кәлін көлілерін ұраларығар бұ маңық тәрелі ұрды. Бұл тек олабыры батыған олықтақтыр бұқа бары өйес ананы төмен 2 тұхынша сүрбе бір сылға. Улыс бұтығыр ұтылықтақ сүрбе біріс манчару оңнеларын көрсі, бәрі әдіктенен сағылынан нәхілекпет тұпсағай көстіулеғы болара күйтілілер. Адлина Тастырова, Иван Слепцов, Михаил Мардовской, Михута, Горнай, Бердегестяк. Бүгін андайдуға ұтырғын кетен көрір күн. Сұтыртағыта сақа сірен тұтылуға хоқай қолықтыра, онына әйге экологическе сірдатар кеншіленер күттіған білу, үйе білу, нүрба сонтар білу чәнен меріне сүлчікәрін қайысқатынан десаңы ғырытта. Бұй етінен ерелі қатшығы бұтопия білу үрістерін тұрғықтарын көрінестен, жүві сіздеріттен ұ бар обатын ылан лабораторияларға анализға тұттардылар. Оттан сыры кемегертәрілі бүткір сүйілерге. Джон Серге көхтеақты күттан үгіз әтейлер келдірді. Джакускайга тайна печати дракона Дин Россия, он на кытай кыттыган устубут кинелерин Джон Джульгерта харықтыра. Хасыңыттын кине театр дарка хағаланыға. Бүгін премьера Нинеаға көддерюге беге корреспондент Саргалана Федорова хаджар. Саргалана кине тухынан сейлі хырдатыра. Оксана Тараба, тайна печати дракона Ден Джон Серге, Эркюпит кинетин спец пока хасагаланна, карачилер кирдилер, кинетухнан кевся такка бо анекдот история болар, манна Петр Первый кытайга революция морар, сюрин герой Джонатан Грин, кине путешественник, Петр Первый сурдагана намек кытайга барар, он нотиен бойджин олоқосу харас кыллары, существолары көрсер. Букине Олег Степченко, V3D-ден Гоголь айымнытынан ұғылыбыт кинетін икіс шағы болар. Оларын бүгін маннекел біт сценарист, онна продюсер Алексей Петрухин әпетінен бұл кине бастық шағыттан икіс шағы сүрдәғы атын болуға. Оныттан бүгін көрі кірбіт бастық көрәтшілер саналықтыра. Әбетті қаманна андайдуға білі біт артыстар Джеки Чан, Арнольд Шварценеггер бұл кинеға ойғы сұруылы оңнюлар. Кине, бу кинотеатрдаргар, а бир юстата салганы. Оксана. Саргалана хетнелинин махтана бын, саната бын, студияны кытта бұға себәске, беге корреспондент Саргалана Федорова тақсағырытта. Культура национальный проектінен бұйыл оғы искусствотын ағы сосколата музыкальный инструмент комплегін тұтуға. Идиопсы сумата 5 миллион солковай. Оттан Марк Жирков атынан музыка сколата 10 миллион сумаған адалақ малынан салынан қатшылыға. Бұчаска республика культура кейіндерін оны искусство қаларын халай айтшылыра, дедіне ұхуя айтшылыра мұняқты ұлыр.
Кинилер келин Джон культурной тирәһиңә котоһыҗыр булды дәнәттеләр көрдәрү уркутнагар 15 бергенер дәвит. Инструментның качылы да һәргә сыйбет, аны туран бу әйгәгә әдәр үләһиттәр талаһаллар. Иде тәһәмон үрдәтер курслар булан нахтык баралар. Колорбин биһәге республика вот музыкальная школаларга партипиано преподавательләр олак сыйбет. То есть он на беге бедиен сел сору туруру табарихтах, жоннору аналу ирахтах, жоннору булу, дебетер юреттери. Ол туғынан бүгін қолуыры беге кәпсет яқпит. Операны балет хударыстваны театрын сынатыгар, амбастакытын Жизель романтический балет. Манны білеген солистар кечайын білімнен әлдір. Бүгін репетицияға театр труппата бүтін нөжіріктанна. Жизель спектакль музыкатын Адольф Аданден француз композитор ғұрибута, оны сахалы искусство түйлі құлғет Александр Унаров халайытынан оркестр толыруға. Андай дуға кеңнік білдер балеті опера балет театрын труппата балағанын сүрбек кескүнігер тұруруға. Салғы Жизелі онына страна фантазия ден спектакльдері балағанын сүрбек кескүнігер тываға жән білгендер. Зинитель бутер кордерары гына вот уже манник самый уже үле бүтүн кеннер самый чыпчалын болбакыра кайтары үле кайдак барарын ден кордерары гына вот репетиция ген ким кайда үлелерин кайдак артисты үлелерин кайдак оркестр үлелерин кайдак педагоги репетитор ден үлелерин аны кордерары гына вот спектакльга өсө эдер болуду тон уже билдер артисттер бу солисттер бу таксалар первый раз премьералара Тимофей Федотов, он Венера Федотова, он на кинер ходил у лялилерин, кинер ходил эти спектакли, он рахатал вот тарен, он работал у лялилерин, кордерок тут не мега работ. Саха сирин бир кот жагас кората, бүлү үблүйдэх үсү сагын 15 сылын билетеде. Жору күнү көсө үгүс саңа эбиек тутулан үлага кирде, турат корат тас көстүйдө да билле керкеде. Бүлү жону хергете Брахникка күргөө менен таксанара сергехтерехнерге кытынылар, бу күнү бере көтө адардылар. Оттон корат олог жагак тупсарын чечери сайдырын тугар, иникиге эреляхты кардылыр. Вот для этих мигар республика тахмагар тох хамуетер любите, балаткина Ольга Валерьевна салаячилах. Вот ол хамуя б кендикай дарга пискулета денети халадем. Вот онон балан намут лелер синюнан бары толулар. Вот холобран кекке объектор улага. Вот кидлер онда кидиактора. Вот эти холобра биетни хилдеган юрдер. Вот он холобра билюджен хергете бо и били вот какие сети хилердах көрүстү биттен эти ханада. Мучаска сонун мутетин не көрсө кадири.